Do you know Abanyamulenge? I know you. Uno ntagara umuzungu. Ntagara umuzungu. Uyu muniga ndamuzi man. Biri seriye. Twabanye muri compassion. Sibyo? Urana tavye meze. Twabanye muri compassion. Do you know Kinyamulenge? Biravugitse? Do you know Kinyamulenge? Gike? Gike. Kuko umuntu uba muri Amerika of course sha. Oya ikibazo bazavuga ngo mbwira uwo mugendana nkubwira uburiwe. Ubu nkubwiye harya mbwiye ko yitwa nde? Maxi. Masi. Yego simshibuka ariko sava. Bambwiye ngo ugendana nande nkavuga uyu bahita bavuga turamuniga afite imico y'abazungu. Murabona bitambera ko umuzungu uzahise. Ya, Masi urumva nimba abana n'abazungu n'abanyamure. Makasi. No uyu muniga mu gifaransa yitwa Sizo. Yo gukata. Ntago ari Maxi? Makasi. Joli gitutsi wa. Mama, yeah. Iryo zina singe. What is your name? Marcus. Marcus. Yes. Hey, Marcus. Ni nka Rashford. None se kuki mwangoye? Marcus. Nimba abana n'abanyamurenge muri Amerika, ibyo byose do you speak Kinyamulenge? Urumuki. Dumutwari umwishwa aba byinshi. Uyu muniga twabanye muri compassion nawe bagwe muri amping. Ngo numwishwa w'abanyabyinshi. Again. Muceceka twumva again. Dumutwari umwishwa abanyabyinshi. Okay. Abatwari in English ni hero, sindio? Sivyo? Abanyabyinshi in English ngo nabareyo.